Rasulullah SAW supaya melihat wajah Nabi Muhammad SAW yang laksana bulan purnama, yang suka bersenyum. Kanjeng Nabi niku senang tersenyum, Masya Allah. Ditanya sahabat, apakah wajah Nabi Muhammad SAW itu laksana pedang? Akana wajhu Rasulullah SAW mithla saif. Apakah wajah Rasulullah itu seperti pedang? Artinya apa, Rasulullah kereng wajahnya seperti pedang? Boten. Dawuhe sahabat, wajah Rasulullah SAW mithlal qamar, seperti bulan purnama yang bersinar adem. Melihat kanjeng Nabi Muhammad SAW gembira, senang. Dikatakan yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mithlah. Orang yang melihat Rasulullah, orang yang mengenal Nabi Muhammad, mensifati Rasulullah, dawuh, gak pernah aku nontok uwong koyok Nabi Muhammad SAW sebelumnya dan sesudahnya. Tidak pernah aku melihat manusia seperti Nabi Muhammad SAW. Allahumma shalli ala Muhammad. Apabila berkata-kata, Nabi Muhammad itu seolah-olah keluar dari lisannya itu cahaya, celap-celap. Yakhruju min thanahu nur. Rasulullah niku cahaya. Sampai tidak ada bayangan Nabi Muhammad SAW, tidak bayangan. Lam yura, tidak dilihat bayangan Nabi Muhammad SAW. Dan sesuai doa kanjeng Nabi, Allahumma ja'alni nura. Ya Allah, jadikan aku cahaya, nur. Jenengan ingin dekat dengan Rasulullah, ingin mendapat cahaya Nabi Muhammad SAW, sing seneng maca sholawat, sing nangis nang kanjeng Nabi. Lihat para habaib, para wali-wali dari zamannya ayah kita, kakek kita, sampai datuk kita, sampai mbah wali. Gak mungkin mereka diangkat derajatnya sama Allah ke derajat yang tinggi bila tidak dekat dengan Rasulullah. Jenengan sakit, jenengan nang kanjeng Nabi dekat, suka baca sholawat, ya Allah, kenal kanjeng Nabi Muhammad SAW. Masya Allah, kanjeng Nabi jenengan maca sejarahnya Rasulullah tadi yang dibaca Ustadz Syatun, surat Al-Fatah ini, akhir surat Al-Fatah niku, surat Al-Fatah niku surat yang turun yang menggembirakan hati Nabi Muhammad SAW ketika dirundung kesedihan, ditolak masuk ke kota Mekah. Padahal kanjeng Nabi boten perang, tujuannya umroh kanjeng Nabi. Cuman kalau tiang kafir Quraisy, penduduk Mekah, dan Rasulullah di Madinah mau berangkat umroh pada tahun 6 Hijriah, boten saged mlebet Mekah. Karena apa? Dilarang masuk Mekah. Nabi Muhammad dan pengikutnya tidak boleh masuk Mekah. Apapun perundingan terjadi. Sahabat Abu Bakar mengatakan, kita tetap masuk Mekah ya Rasulullah, apapun yang terjadi. Wong awak dhewe iki wis tujuane umroh ibadah, ya wis terus, ojo atik mandek mundur, musyawarah. Rasulullah niku padahal paling sempurna akalnya, tapi masih musyawarah. Niki Nabi yang istimewa, mencintai musyawarah. Karena apa?
tatyiban li nufusihim, nyenengno atine sahabat. Makane dadi pemimpin sing seneng nyenengno, tanpa mudahana, tanpa ngarakno wong mikir barang sing haram dadi diolehno mboten. Tetap nyenengno tapi sing bener. Sehingga berjalan lagi. Ketika satu perjalanan, subhanallah, untoe niku lenggah. Barokatin naqah. Unta yang asalnya jalan itu murah-murah lenggah. Dawe sahabat-sahabat, capek ini untanya, kesel untanya itu. Dawe Kanjeng Nabi, habasaha habisul fil. Iki unta ditahan karo sing nahan gajah zaman biyen. Gajah niku tentara Abraha. Zaman iku tentara Abraha niku mboten kiat. Kafir Quraisy niku mboten saged ngelawan. Pada zaman disebut Amul Fil, tahun kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abraha itu di Yaman, waktu itu dia Nasoro, agama Nasrani. Mboten seneng Ka'bah itu diziarahi orang-orang seluruh antero semenanjung Arab Hijaz, mboten seneng. Mengadakan tandingan, bangun gereja sing apik teko emas, yo gak ono wong budal. Akhirnya mangkel budal nang Mekah, tujuannya apa? Ngancurno Ka'bah, mboten perang. Mengutus ketika sudah dekat kota Mekah, diutus utusannya berangkat ke menghadap Abdul Muthalib, kakek Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Lapor mengatakan, kami datang tidak ingin perlawanan dengan penduduk Mekah. Kami hanya datang ingin menghancurkan bangunan purba. Sebaiknya kalau tidak ada perlawanan, tidak ada tumpah darah. Ancaman ini. Artinya wis nek memang sampean kepingin selamat, wis ojo, lebih baik gak ono tumpah darah. Dawuh Abdul Muthalib, ya ono apa nek tak ganti 100 unta. Jarene Abraha tidak. Tetap tujuan kita mau menghancurkan Ka'bah. Kita ganti sepertiga harta penduduk Mekah. Tak kayak nonjenengan, ojo dihancurno Ka'bah. Tidak mau. Tetap hancurno Ka'bah. Subhanallah. Gajah ini berjalan Abraha, Raja Abraha di depan sendiri dengan gajahnya yang paling besar. Itu mandat lunggu, ditahan sama Gusti Allah Subhanahu wa taala. Diadep nonggon liya melampah melaku. Diadep nang Ka'bah boten. Terus dipukul tetap. Abdul Muthalib niku moro. Abdul Muthalib gajah niku weru melihat cahaya nur di Abdul Muthalib, cahaya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunduk dia di Abdul Muthalib melihat. Akhirnya turunlah firman Allah SWT, kejadian yang besar, surat Al-Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Masyarakat Quraisy pada waktu itu mengenal tahun kelahiran Nabi Muhammad SAW itu sebagai tahun gajah, Amul Fil. Niku tanda kelahiran Nabi Muhammad SAW sebelum Nabi Muhammad SAW lahir. Waktu Siti Aminah radhiyallahu anha ngandung Kanjeng Nabi Muhammad, itu Siti Aminah tidak merasakan apa yang dirasakan ibu-ibu. Biasanya nek weteng lah lara weteng nggih, sakit berat, muntah. Niki Kanjeng Nabi mboten.
la tajidu alaman wala thiqala. Enggak kerasa loro, enggak kerasa abot, enggak kerasa soro. Wis enteng biasa. Palakan apa Siti Aminah itu sering mendengarkan ada salam. Diriwayatkan seluruh dabbah wa kullu dabbatin li Quraisyin nataqat bi fasil ibarah mu'linatan bi kamalil bisyarah. Binatang-binatang itu pada ngomong Kanjeng Nabi dikandung humila bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa rabbil Ka'bah, demi Tuhan yang memiliki Ka'bah telah dikandung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binatang-binatang itu pada ngomong senang dengan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad mengatakan tidak seyogyanya, nggak pantas kalau ada orang yang mengatakan Kanjeng Nabi niku lahir enten kekurangan nih, mbok peten pantas. Kanjeng Nabi niku dari lahir sudah diberi kemuliaan oleh Allah, bersih lahirnya, terputus khitan, terputus tali pusarnya, terkhitan. Kanjeng Nabi lahir, kata Siti Aminah, aku melihat saking gedene cahaya Muhammad, yuga kula aku niki saged napa melihat istana Rum, hatta nazartu ila ba'di qusuri Rum. Istana Romawi kuno zaman biyen niku, Romawi niku saged ditinggal oleh Siti Aminah karena saking cahaya ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku saking hebat. Rasulullah lahir hamidan sajidan syakiran ka'annahul badru fi tamamih ma'alul qiyam. Hamidan, memuji Allah SWT, sujud sajidan syakiran, bersyukur. Kanjeng Nabi lahir sujud, tangannya menegakkan ke atas seperti orang mengucapkan tasyahadat, jadi sujud mutahallilan. Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku lahir, masya Allah. Napa maning jenengan sing dak untung wong sing seneng dengan kelahirannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur sama Allah. Jenengan dak pesen, nggak jaluk, nggak nopo-nopo, jenengan takdir lahir jadi umatnya Rasulullah. Bersyukur sama Allah, alhamdulillah ya Allah. Lah saiki lak wong akeh sing lali nang Kanjeng Nabi. Apa maneh wis duwe mobil nggih. Wis nyetir mobil, HP-ne api, ya wis iso kerja, wis seneng lali selawatan. Nggih napa nggih? Jenengan wis duwe omah api, selawatan lali. Makanya untung jenengan iki alhamdulillah dikasih rezeki. Assalam panitia dengan keluarga besar, warga Pagesangan. Bersyukur kepada Allah, terima kasih kepada Nabi Muhammad memperingati kelahiran Nabi Muhammad SAW. Ini adalah yang membawa keberkahan, yang membawa kebarokahan, kebahagiaan, kecintaan kita, hubungan kita semakin erat dengan baginda Nabi Muhammad. Kudu disyukuri, alhamdulillah ya Allah. Kula ditaati-aken umat Kanjeng Nabi Muhammad. Kadang-kadang wong niku mboten mikir nggih. Mboten mikir, sing dipikir napa? Sing dipikir outro, duwe nggih, panganan nggih. Sing dipikir kawin. Wis kawin apa durung nggih? Sing wis kawin mikir kawin maneh. Niat apa nggih? Nggih. Sing dipikir apa wae sedih mawon, murung tok wae. Ya napa niki ndak syukur padahal panganan wis ana. Sehat alhamdulillah. Aman alhamdulillah. Lihat negara-negara yang tidak aman. Kasihan nggih.
Kita alhamdulillah dikasih aman, saged kerja, saged ibadah, nggih, saged sholawatan, saged mauludan. Alhamdulillah. Barokah apa? Dekat dengan Rasulullah. Sampai dikatakan oleh orang ulama, dikatakan Imam Ghazali menyebutkan kalam ulama, idza malkutu ya'ti kada sihhatu wal amnu wa asbahta akha huznin fala faraqakal huznu. Jika makanan datang kepadamu, panganan wis ana, nggih, rumaning kula wis disediakno niku sing begedel, sing krengsengan, sing ayam goreng, masyaallah panitia lengkap apa wae teko A sampai Z ono. Buah-buahan iki. Nggih. Panganan wis ana. Yuga kabeh wis tertata kabeh alhamdulillah. Kata sihatu wal amnu, sehat sampean. Alhamdulillah saged lenggah. Nek loro kira-kira iso apa ndak lungguh nang kene? Mboten. Ndak iso. Aja maneh lungguh sak jam. 5 menit wis encok kabeh. Sing dringingen iki. Sing ngelu vertigo, sing gak karu-karuan ya. Alhamdulillah, syukur nama mboten? Syukur alhamdulillah. Tapi wis aman alhamdulillah, sehat, panganan ono alhamdulillah. Wa asbahta akha huznin. Tapi sumpek kok. Sedih mawon. Murung toh wa asbahta, kamu menjadi akha huznin, orang yang mempunyai sifat atau wajah sedih. Suka sumpah ditonton, kadang-kadang meneng karepe dhewe ning tengah-tengah. Siapa biasanya sing suka ngono? Siapa? Wa asbahta akha huznin fala faraqaka husnu. Kalau begitu ya tidak akan berpisah denganmu sing jenenge kesedihan. Yo sedih terus sampean. Ya sumpah terus nggih. Nggih napa nggih? Artinya kita disuruh sama Imam Ghazali menceritakan satu orang ini bersyukur sama Allah nggih. Sampai syukur alhamdulillah, makanan ada, sehat walafiat, aman, nggon ibadah nggih. Nggon si manfaat, ngaji, ibadah, nyenengno wong. Niru Kanjeng Nabi, niru bapake sampean, niru ibuke sampean, niru gurune sampean, niru para wali, niru wong alim-alim sing napa sifate sabar, loman. Nggih, mboten suka murang-muring. Kanjeng Nabi niku sabar. Sabar Kanjeng Nabi, Masya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Pada suatu hari Rasulullah SAW berjalan dengan sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu, pembantu Rasulullah SAW yang melayani Kanjeng Nabi 10 tahun. Anas bin Malik 10 tahun kurang lebih melayani Rasulullah, gak pernah sama Rasulullah SAW lapo kon ngelakokno ngene, lapo kon tinggalno. Kanjeng Nabi gak pernah. Tidak pernah mengatakan kenapa kamu lakukan ini, kenapa kamu tinggalkan ini. Tidak. Akhlaknya Kanjeng Nabi nang pembantunya, Masya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ada lagi pembantu Rasulullah yang boten Islam. Bayangkan, pembantu khodim bukan Islam, Yahudi. Sama Rasulullah tidak dipaksa masuk Islam. Hidayat di tangan Allah. Diajak sama Nabi, belum masuk Islam tidak dipaksa. Diajak, iya aslim taslam. Orang melihat akhlak Nabi Muhammad SAW. Pemuda ini subhanallah sakit. Sakit ya. Sakit keras. Ditanya, ternyata sakit, disambangi karo Kanjeng Nabi. Bayangkan akhlak Nabi Muhammad SAW, Masya Allah. Disambangi Kanjeng Nabi, Rasulullah melihat ini anak muda sudah mendekati ajalnya, wis kape mati. Dawuh Kanjeng Nabi, melbu Islam nak, wahai ghulam, wahai seorang anak, wahai pembantu, masuk Islam.
selamat. Si anak ini Nabi alus, mboten ngamuk-ngamuk, mboten masuk Islam. Masuklah Islam selamat. Ucapkan syahadat, aku bantu kamu di sisi Allah. Kurang lebih nih Kanjeng Nabi dawuh. Iki bapake nontok wong tuane. Nontok wong tuane. Wong tuane kafir. Tapi wong tuane waktu itu ketika Rasulullah mengatakan itu, orang tuanya mengatakan ati Abul Qasim, nuruto Muhammad, nuruto Abul Qasim. Panggilannya Rasulullah, kunyahnya Abul Qasim, nuruto Abul Qasim. Arek iki wedi nang wong tuane, nurut nang wong tuane dadi slameti, padahal kafir tapi nek tepak. Apalagi orang tua kita muslim, sholat, mukmin nggih, sing melayani kita, merawat kita dari kecil, kok wani ngelawan nang wong tuwae. Zaman serba terbalik, wong tua dadi wedi nang anak. Nggih, nggih napa nggih? Allah. Selamat. Anak iki akhirnya dia mengucapkan syahadat, masuk Islam, meninggal dunia. Alhamdulillah, dawuh Kanjeng Nabi yang telah menyelamatkan anak ini dari siksa api neraka. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari Kanjeng Nabi berjalan dengan Anas bin Malik, pembantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, pembantu nih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, barokah gede, paling akeh yotrone hartanya, paling akeh anake. Itu anak Kanjeng Nabi. Allahumma aksir malahu wa waladahu. Ya Allah, banyakkanlah anaknya dan hartanya. Sepeninggal Nabi, dia ini melihat dari keturunannya anak ketemu anak putu sampai 120. Saking barokah Kanjeng Nabi itu gede. Jenengan kepingin hajat nopo, kepingin jaluk nopo, sing cidek nang Kanjeng Nabi, maca selawat. Ada anak sakit, kesulitan apa, dekati Rasulullah, tawasul nang Kanjeng Nabi, maca selawat sing akeh, digampangno sama Gusti Allah Subhanahu wa taala segala urusan. Sahabat Anas bin Malik tiba-tiba ono wong dari belakang narik surbane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kayak Ustaz satu nih dari belakang itu ditarik surbane moro-moro. Sret. Ditarik, kebetulan itu dalam Sahih Bukhari Muslim itu diriwayatkan sorbannya Kanjeng Nabi niku tepinya tebal. Ini hadis. Itu Kanjeng Nabi niku mboten ngomong napa-napa, tapi kalau ikrar dadi hadis. Jadi ndak mufakat Kanjeng Nabi niku. Jadi mboten ngomong ta pokoke ana Kanjeng Nabi dadi hadis. Subhanallah, Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi diceritakan itu Sayyidina Anas menceritakan riwayat itu dari riwayat sanad dari malbu hadis Sahih Bukhari Muslim, apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Subhanallah. Ditarik surbane Kanjeng Nabi, hadiah pemberian dari satu daerah, tepinya tebal, kandel, tepinya ini tebel. Jadi ketika ditarik saking gete tarikane, leher Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah niku abyadul launi musyarraban bi humrah. Rasulullah niku wajahnya putih kemerah mudahan, bersinar-sinar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika ditarik, lehernya memerah. Saking kerasnya tarikannya sehingga lehernya memerah. Wis ngono. Ditarik sak get-gete, mari ngono njaluk duit. Coba sekarang ibu atau bapak, bapak dhisik tak takoni. Pak iki ya. Sampeyan iki teko mburi, moro-moro ditarik kopi ae sampean. Sret njaluk duit. Tak bogem ngene. Surabaya rek. Nggih. Mbok dik wani ini, tapi ku awam iki. Wong awam, nek sampean ndak awam ditarik ngono.
Apa kok sampean iki ya? Ceritakan di sini. Ya wong biasa nih sampean moro-moro ditarik ngono lak wong tukaran. Wong apa ngono? Padha mbek wong sampean ojo ndak salat. Nggih, iku wong awam. Nek sing ndukure maning ojo ndak salat berjamaah. Nek salat berjamaah. Nek wong awam ojo ndak salat sembahyang, wis pokoke sembahyang. Nek sampean munggah derajate ojo ndak salat berjamaah. Nek salat kudu berjamaah, usahakno berjamaah. Bapak Ibu mora-mora teko mburi kodonge ditarik ngono. Srek njaluk duit, kurang ajar ngono. Tapi nek ngene siji maning. Sampeyan ditarik kodonge apa kopiahe apa klambine, srek sampeyan noleh 1 juta. Tarik maning. Ini sampeyan mau narik maning, tarik maning. Iya. Iki sudah narik, adabnya kurang. Mari itu njaluk duit, minta harta. Malullah, harta Allah yang dapat, yang dibagikan, yang sampai nang Kanjeng Nabi. Menoto nang Bukhari Muslim. Subhanallah, apa yang dilakukan Rasulullah? Sabari Kanjeng Nabi. Aku melihat, kata Anas bin Malik, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tabassam, tersenyum. Rasulullah SAW senyum. Rasulullah senyum mesem. Nang wong iki mesem, bayangno. Iki ditarik sak get-gete. Rasulullah pemimpin. Rasulullah itu kuat. Rasulullah itu pemimpin segala pemimpin. Kalau orang duduk sama Nabi Muhammad, orang tinggi duduk sama Rasulullah, lebih tinggi Nabi Muhammad SAW. Orang gagah, luwe gagah, kalah gagah dengan Rasulullah SAW. Ada orang tak kuat sama Kanjeng Nabi, kalah sama Rasulullah. Sampai heran, Rokana itu dalam riwayat. Padahal dia kuatnya mboten mufakat sama Nabi Muhammad. Jadi kekuatan itu mboten gulat, tapi bisa menahan emosi. Dan Nabi Muhammad SAW yang mengatakan, laisa syadidu bisur'ah, innama syadidu man yamliku nafsahu indal ghadab. Bukanlah orang yang kuat, orang yang hebat itu sing pinter tukaran, pinter gulat, bukan. Tetapi orang yang kuat itu dia bisa menahan emosinya ketika marah. Bisa nahan, ya Allah, tapi emosi nahan. Kanjeng Nabi, Masya Allah, contoh mesem, bukan mesem saja, ngongkon Anas bin Malik supaya orang ini dikasih uang, supaya dikasih uang. Ditanya Rasulullah SAW dalam hadis yang lain tentang iman. Su'ila Rasulullah SAW iman, qal as-sabru was-samahah. Iman iku sabar dan loman. Sing loman nang keluarga, loman nang wong sing njaluk, loman wong sing membutuhkan. Dateng nang sampean, marhaban, niki sing gawa amale sampean nang akhirat. Masya Allah, muka-muka oleh barokah Kanjeng Nabi Muhammad SAW sedaya. Sedikit kisah tentang Nabi Muhammad SAW menggugah hati kita, menggugah agar kita semakin cinta kepada Rasulullah. Tujuannya apa? Agar kita semakin dekat besok dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Hidup di dunia, kata seorang yang saya anggap guru saja. Saya anggap guru, napa-napa api nih. Ojo uang kabeh dianggap murid. Nih, hati-hati. Sampeyan kabeh dianggap guru baik tawadu. Tak anggap guru saya bagus, tak anggap muridku ini. Padahal mboten umpama ini. Tapi nek tak anggap guruku baik tawadu, bagus itu. Tapi wong sing bahaya, sampeyan ndak belajar, ndak. Dan dari guru ndak, bahaya nih. Belajar dewi bahaya. Nih, bahaya. Kecuali sudah punya guru, belajar, sudah ngerti perjalanan niki dari meja ini ke sini perjalanan sampai diantarno gurune sampai separuh. Nah niku mboten napa-napa, wis kuat iki separuh niki dasare sampai lanjutno dhewe. Asal bab sing tidak ghamut, bab sing ndak sulit, sing ndak sampean definisikan sendiri, sampean paham. Nah ini mboten napa-napa.
belajar memperdalam maca kitab orang alim sing wis ngerti dasari, wis sing ngerti bahasane, mboten bahasa-bahasa yang sulit, bahasa-bahasa tasawuf diartikan dhewe mboten saged. Tafsir ngartikan sendiri tanpa ulama mufassirin marja'nya mboten saged. Tapi nek ngerti nasihat akhlak mboten napa-napa, sampean terus akan nek duwe dasar. Subhanallah. Berkata Abu Sufyan ibnul Harith. Abu Sufyan niku sepupu Kanjeng Nabi. Harith niku pamane Kanjeng Nabi. Menangis dia. Menangis kepada Siti Fatimah radhiyallahu anha mengatakan, "Wa quli fi abiki wa la tamalli wa hal yajzi bi fi'li abiki qilu." Dan katakan tentang ayahmu wahai Fatimah, sebutkan tentang Kanjeng Nabi. Sampai sebutno sejarah Rasulullah, jangan pernah bosan, ojo bosan. Wahal yajzi, dan apakah dapat balas bifi'li abiki, dengan perbuatan ayahmu, qilu, sebuah perkataan. Sampai muru pujian, perkataan, penghargaan segala macam. Bahkan kita jalan nang Kanjeng Nabi dengan kelopak mata tidak dapat membalas kebaikan Rasulullah. Maka dari itu cintai Nabi Muhammad SAW, cintai para keluarga Nabi, cintai sahabat Nabi, cintai kaum muslimin, para habaib, para kiai, para masyayikh, para asatid. Kaum muslimin masih tukang becak, masih wong sing gak duwe, sampean hormati, sampean sayangi, sing tawadhu, sampean sing menyenangkan. Rasulullah itu kalau sholat ada orang yang menunggu, Nabi Muhammad meringankan sholatnya, gak tambah disuwe-suwe no, tambah dicepet no. Kalau setelah sholat Rasulullah tanya kepada orang yang menunggu, alakah hajat, opo sampai duwe hajat nopo, tak bantu nih, apa yang bisa saya bantu. Masya Allah, Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Lah kadang-kadang sik dadi status iki wae wis lali salam nang tanggane ini, wis lali nyapa nang wong tuane, lali nang gurune. Ing cuma dadi ngene nang dunia wis lali. Kanjeng Nabi niku lho, Masya Allah. Mudah-mudahan dadi ilmu sing barokah manfaat ya Allah. Alhamdulillah, malam ini malam yang penuh barokah. Kita pada malam hari ini bersuka cita ria dengan Nabi Muhammad SAW, memperingati kelahiran Rasulullah. Dan Rasulullah pun seorang yang memperhatikan waktu dan zaman. Ketika Nabi ditanya tentang puasa hari Senin, Rasulullah mengatakan dalam sahih riwayat, dikatakan fihi wulidtu, pada hari Senin itu aku dilahirkan. Kata ulama, dalam perkataan Nabi Muhammad SAW ini sudah mengandung makna. Rasulullah memperingati hari kelahirannya, cuma caranya, wasilahnya berbeda-beda. Ya, tetapi makna di dalam peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW itu terdapat sir yang sangat bagus. Kita membaca sejarah Nabi Muhammad, kita kenal Rasulullah. Ya nopo sih Nabi Muhammad SAW kalau makan, kalau minum, Rasulullah itu kalau minum gak gelek. Dalam riwayat Rasulullah minum, kita kembali setelah pesan-pesan berikut.